Governu aprova projetu rezolusaun kona-ba mudansa oráriu funsionamentu postu fronteirisu ho Repúblika Indonézia. Liuhusi reuniaun Konsellu Ministru iha kuarta ne'e, Governu aprova projetu rezolusaun Governu ne'ebé aprezenta husi Ministru Interiór, Francisco da Costa Guterres, kona-ba mudansa oráriu funsionamentu postu fronteirisu ho Repúblika Indonézia. Medida ne'e ho objetivu atu reforsa kooperasaun entre país rua no fasilita mobilidade iha zona fronteiriza sira, hodi nune'e bele promove fluksu ema ho merkadorias no hametin lasu sosiál, kulturál, familiár no ekonómiku entre komunidade sira iha sorin rua fronteira nian. Alterasaun ida-ne'e mós atu hatán ba proposta ida ne'ebé aprezenta husi Autoridade Nasionál Jestaun Fronteiras Indonézia nian no tuir prinsípiu resiprosidade entre nasaun viziñu sira. Ho desizaun ne'e postu fronteira Batugade, Salele, Sakato no Oesilo sei hala'o operasaun husi tuku 9 dadeer to'o tuku 6 lokraik, ho deskansa husi tuku 1 lokraik to'o tuku 2 lokraik, aliña ho oras abertura husi postu sira Indonézia nian iha Mota-Ain, Mota-Masin, Wini no Napan. Mudansa de oráriu iha fronteiras. Ne'ebé depois de halo enkontru ho parte Indonézia, hasoru malu embaixadór Indonézia, ekipa tékniku sira Indonézia nian mós haree karta mai liuhusi ita-nia konsuladu, i karta mai to'o iha ne'e. Husi parte Indonézia husu para ita atu halo mudansa de oráriu servisu nian iha fronteiras. Ne'ebé husi Indonézia husu se ita depois negosia ita haree katak ita presiza estende tan oras servisu iha fronteiras. Iha postu fronteira haat ne'e, ita hahú tama 9 horas, quer dizer, iha Indonézia nian tuku 8, ita-nian tuku 9. Depois remata iha ita-nian tuku 1. Para iha tuku 1, Indonézia nian 12 horas. Baibain kan tuku 9 to'o 12 horas to'o. Agora ita muda tan, aumenta oras ida ba to'o iha tuku 1. Depois komesa fali tuku 12, i iha Indonézia tuku 1, quer dizer, ita tuku 12, tuku 12 ne'e ita para iha tuku 6 lokraik, la'ós tuku 5, hanesan baibain. Ne'ebé ita estende oráriu ne'e para fasilita movimentu ita-nia komunidade sira ba fronteira, sira di'ak liután, para labele dala barak ne'e, tanba de'it mudansa de oráriu, ita balu halo servisu lo tama ba atu sai fila fali mai sai la di'ak ona tanba de'it oras ne'e badak liu. Entaun ita loke tan oras rua para atu bele hala'o servisu ida-ne'e iha fronteiras, para fasilita ita-nia komunidade sira bele la'o bá la'o mai di'ak liután, atu nune'e sira bele hala'o sira-nia servisus, negósiu sira iha fronteiras ho di'ak liután. Nune'e mós, sorumutu Konsellu Ministru deside fó podér tomak ba Ministru Transporte no Komunikasaun, Miguel Marques Gonçalves Manetelu, hodi asina memorandu entendimentu entre Ministériu Transporte no Komunikasaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste no Ministériu Transporte Repúblika Indonézia nian, ho objetivu atu hametin kooperasaun bilaterál entre nasaun rua ne'e kona-ba formasaun iha área transporte nian. Adérito Ximenes, Lamberto da Silva, GMN.